land rises お10 millimeters every year. おエストニアではちょっと毎年ちょっと土地がちょっとその全体的な土地がちょっと沈んでた状態。同じハプサルをここにお城を建てて。And the water level, as it flows out, is measuring the tide. 下に落ちるそのスピードのその速度が